For the waters are come in here.
Thank you.
Incipit lamentatio Jeremiae prophete, Aleph, quum modo sedet sola civitas plena populo, facta est quasi vidua domini gentium, princes provinciarum, facta est sub tributo. Lorans ploravit in nocte, et lacrime eius in maxillis eius, non est qui consoletur eam, et omnibus caris eius. Omnes amici eius peraverunt eam, et facti sunt ei inimici. Himmel, migravit Iudas propter afflictionem, et multitudinem servitutis, habitavit inter gentes, nec invenit requiem. Omnes persecutores eus apprehenderunt eam inter angustias. Dalet, bies sion lungent, eo quod non sint enveniant ad solemnitatem, omnes porte eus destructe, sacerdotes eus gementes, virgines eus qualide, et ipse oppressa maritudine. Facti sunt hostes eus in capite, inimici eos locupletati sunt, quia Dominus locutus est super eam, propter multitudinem iniquitatum meus. Parvuli eus ducti sunt in captivitatem, ante faciem tribulanti. Jerusalem, Jerusalem, convertere ad Dominum Deum tuum.
Et egressus et est affiliation omnis decoreus, facti sunt principes eius, velutarietes non invenientes pascua, et habierunt absque fortitudine ante faciem subsequenti. Recordata est Jerusalem, dierum afflictione sue et prevaricationis, omnium desiderabilius suorum, quae habuerat adiebus antiquis, cum caderet populus eius in manu hostili, et non eset auxiliator. Viderunt eam hostes, et deriserunt sabbata eius. Peccatum peccavit Jerusalem, promptera instabilis facta est. Omnes qui glorificabant eam, spreverunt illam, quia viderunt ignominiam eius. Ipsa autem gemens, conversa est retrorsum. Sordes eius in pedibus eius, nec recordata est fini sui, deposita est vehementer, non habens consolatorem. Vide Domine afflictionem meam, quoniam erectus est inimicus. Jerusalem, Jerusalem, convertere ad Dominum Deum tuum. Ab omnia desiderabilia eius, quia vidit gentis ingressus sanctuarium sum, de quibus preceperis ne intrererent in ecclesiam tuam. Omnes populus eius gemens et querens panem, dederunt preciosa queque procibo ad refelociandum animam. Vide Domine et considera quonium facta sum vilis. Lamen. O vos omnes qui transitis per viam, attendite et videte si est dolor sicut dolor meus.
quoniam vinde me avit me, od locutus est Dominus in die ire furori sui. Mem, de exias omisit ignominosibus meus, ed erudivit me, expandit rete pedibus meus, conviter me retrosum, posuit me desolatum, toto die morere confectam. Nun, vigilavit iugam iniquitatem mea arum, in manu eius convulate sunt, et impositi colo meo. Infirmate est virtus mea, dedit me Dominus in manu, de qua non potero surgere. Jerusalem, Jerusalem, converteri ad Dominum Deum tuum. Sanctus Deus in me, amen.
of Tarsus and the island shall offer presents. The kings of the Arabians and the Saba shall bring gifts. And the kings of the earth shall adore him. The nations shall serve him. For he shall deliver the poor from the mighty, and the needy that had no helper. He shall spare the poor and needy, and he shall save the souls of the poor. He shall redeem their souls from usuries and iniquity, and their name shall be honorable in his sight. And he shall live, and to him shall be for there is no regard to them, nor
Spread us, Lord, in the empire.